Hola Tecnolovers, hoy quiero enseñaros nuestro sistema de audio para el cine en casa. Quédate que te lo enseño. Pero antes que nada, suscríbete si no lo has hecho y dame like, que me ayuda un montón. Continuamos. Hace tiempo que queríamos mejorar el sistema de audio para nuestra televisión y andábamos pensando en comprar una barra de sonido. Y finalmente nos hemos decidido por la Soundbar 900 de Bose, o Bose, como se diga. Bose es una marca que ya hemos tenido y es de nuestra total confianza. Eso y que encontramos una buena oferta nos facilitó mucho la decisión. La verdad es que no compramos todo el kit de golpe, lo compramos poco a poco. Pero eso os lo cuento un poquito más adelante. Primero, vamos a ver lo que hay dentro de las cajas. Este equipo se compone de la barra de sonido, dos speakers y el subwoofer. En este caso tenemos la Soundbar 900, los speakers 700 y el Bass Module 700. Básicamente porque del 900 no existe. Empezamos con la barra. La barra viene a medir algo más de 1 metro. Es bastante grande. Y por aquí dentro encontramos todo el cableado, instrucciones y corchitos. Este accesorio que parece una diadema es sumamente importante, puesto que es el configurador. Va a detectar la posición exacta en la que nos encontramos para que el audio nos llegue justo ahí. Y una vez desembalada la barra, continuamos con los speakers. Súper pequeño. ¡Wow! Me ha parecido sorprendentemente pequeño comparado con el antiguo equipo que teníamos. Es que son súper compactos, súper pequeñitos. Y en esta otra cajita encontramos los transformadores. Hay un alimentador para cada altavoz. Y lo curioso es que son Wi-Fi. Y por último, los libritos de instrucciones y todo el cableado. Y ahora pasamos al grandullón. Porque una barra sin subwoofer no es lo mismo. Lo primero que encontramos es el cable de alimentación y las instrucciones. Cartoncitos. Muy pesado, ¿no? Sí, es pesado, sí. El que inventó este packaging, no, porque si tiramos se va a romper. 3 semanas después. Viene muy protegido, eso sí. Y aquí lo tenemos. Bonito, ¿eh? Y esto sería más o menos lo que viene en la caja. Y ahora toca instalarla. Antes de contaros mi experiencia personal, me gustaría hablaros un poquito de sus características. Esta barra de sonido es una auténtica experiencia de sonido envolvente. Sientes cómo los sonidos vienen desde diferentes puntos de la sala. Sientes cómo el sonido viene desde todas partes. Puedes oír al personaje principal al frente, conversaciones a los lados y un pajarito por encima. Y lo curioso de eso es cuando el sonido viene desde lugares desde donde no hay ningún altavoz.
Esta barra de sonido es compatible con Dolby Atmos. Este sistema lo que hace es separar cada uno de los sonidos para proyectarlos desde puntos diferentes de la sala, consiguiendo ese sonido envolvente. ¿Pero qué pasa si nuestras películas no están en Atmos? Pues que con su tecnología TrueSpace lo que hace es simular ese sonido envolvente y lo hace de una forma más que buena. Tiene incorporado Alexa y el asistente de Google. Es decir, vamos a poder utilizar todos los servicios de Apple. Por ejemplo, escuchar música a través de utilizar los servicios domóticos o llamar de dispositivo a dispositivo sin necesidad del teléfono. Es decir, hablaríamos con cualquiera de estos dispositivos a través de la barra. Pero además amplía estas funciones gracias a su tecnología Voice for Video. Con él te va a permitir encender o apagar la tele o controlar tus decodificadores de vídeo solamente con la voz. Como tiene Wi-Fi y Bluetooth, vas a poder conectar a la barra directamente tu teléfono, tu ordenador y todos los dispositivos que quieras. Y escuchar tu música preferida directamente desde allí. Pero esto sería solamente la barra. Podemos añadirle los satélites y el subwoofer. ¿Pero es esto totalmente necesario? Según mi punto de vista, aunque con la barra se obtiene un sonido muy limpio y lleno de matices, los satélites y el subwoofer son necesarios para aportar esa experiencia de sonido envolvente. Los satélites son de un tamaño súper reducido y son inalámbricos. Solo tienen el cable que los conecta a la corriente y desde el altavoz hasta la barra son totalmente inalámbricos. Pasa exactamente lo mismo con el subwoofer. Solamente se conecta a la corriente y hasta la barra funciona sin cables. Gracias a eso se facilita mucho la instalación y nos queda un sistema de audio libre de cables por medio. Estaría además para configurar las posiciones desde donde vamos a escuchar la tele. Podemos configurar hasta 5 lugares distintos de la sala. Por ejemplo, desde el sofá, desde la mesa, etc. Y desde todos ellos podremos disfrutar de esta experiencia envolvente. La rejilla de la barra es metálica en lugar de tela, como tenían los modelos anteriores. Esto evita que se manche y le da un aspecto mucho más premium. La parte superior de cristal y los mandos táctiles la hacen elegante para que combine con cualquier ambiente. Por cierto, también está disponible en negro. La barra viene con un mando. Desde aquí podemos configurar diferentes opciones. Podemos manejar el volumen y podemos cambiar entre las diferentes entradas de audio, por ejemplo Spotify, televisión o Bluetooth. Aquí abajo puedes presintonizar hasta 6 emisoras de radio, pero la mayoría de opciones las vas a usar a través de la aplicación. Y ahora voy a enseñaros brevemente cómo funcionaría la aplicación. Una vez que abrimos la aplicación y creamos una cuenta, nos va a guiar para que encontremos nuestra barra de sonido. Y esta sería la pantalla principal. Desde aquí controlaremos el volumen. En activar más funciones, configuraremos el asistente de voz, el Chromecast y los servicios de música, así como los altavoces accesorios, y configuraremos el Adaptic, que sería la diadema que hemos visto antes. En servicios de música podremos configurar Apple Music, Spotify o Deezer. Agrupar sirve para unificar todos los altavoces Bose que tengas. Desde aquí podremos agregar cualquier dispositivo de Bose. Desde Bluetooth seleccionaremos si la fuente de audio saldrá desde la tele, desde el Bluetooth o desde AirPlay. De aquí configuraremos todas las opciones de audio y de aquí encendemos o apagamos. Si pulsamos en favoritos nos saldrán las emisoras que tengamos guardadas como favorito. Y aquí en música configuraremos entre las diferentes entradas de audio que hayamos seleccionado. Esto lo podremos colocar en favoritos y podremos escucharlo directamente desde la barra sin necesidad de utilizar el smartphone. Y desde configuración, como su propio nombre indica, configuraremos el resto de opciones. ¿Merece la pena comprarlo? Si eres amante del cine o de la música, es el accesorio que necesitas para vivir plenamente la experiencia como si estuvieses en el cine. Eso sí, si tienes vecinos, úsalo con moderación. Y hasta aquí el vídeo de hoy. Gracias por vernos y no te pierdas el próximo vídeo.